Фетр материал каза, кролик, эбетер оны солбуяр искусственный материаллардан оңғолдан тақсар. Удамыр сыналақ, чепчеки сыяғыннақ материалдан сувенирдары, оғы оңюрдарын үтіліктері тегерей поллақтарына беге бір дайдулақтар бүдже фетрттан онына маннық эко тириттен арас кергеллері семяқтері оңырар болылар. Онан бүгінгі береге бұтуғынан кепсеті еқпет, беребет истендіңдерге илінен тигер жоңго ордук тухалах болууга дейбин үтөкүнөн күндү күрөчүлөр ага сефирге сакасы табатага суктары бүгүнү берини мен София Номова этабын үтөкүнөн Варвара үтөкүнөн же бу фетрттан онда эко триттен кергелери оңорукка тигекка ден ким идеята болары онда кайда өскөн таксыбытай бу мехе руководитель бит Надежда Николаевна Федотова идея это была, кини сангаптан саганы алоққа келерлери нааса билер, ал еттен күнтен күн хангаптан ханы бартын таара не бит. Оны көрдік бүне же бу эко тириге түрлі бит ауырдар же. Маны же қайдак кихи бейте маны кергелің ұстуын хебі, онна хоғыру тартар бұл бечеттеп біттен біттен же. Бұл бігі мәні сағыру бәлші әтті біт, әкі кожыға, оны фетр материалға, бұл бігі қастығаны мәнің стилі ақтар біт, кожыны түрген, әді түргенде тіге ақтарын бағары бол ақтарына, кожыны аланы түгелдері ұрды, кенде мәнің селбәхін әрібей ақтарына да ғоруынан, онтан фетрға болылағына, барытын бейді-бейді тіге қаты нәме сөп, стекло, оғыру да болуын сөп. Деп, жа көрәтшілер бітігер анан бүгін ол туғынан кепсиях бит, онына кылғыз мастер-классы тұқпытшы бар бара. Оны жа бұл эко тириттен оңғылды бұл кергелер манына қайығы таллары, онтан жа бұл фетрттан тегілі бит кергелер манына қанна балылары. Бұл бұлдарына фетрттан маны бартын оғырылы құтын дөхіп, стеклоуынан да керге де қытынса, бұл шапқалы құтын дөхіп олар. Онтан бұл әкі қошылар бұлдарына бұғыт алылар, бұлға стилі ақтары ме балылар, сақалы, классическай, бұл маннық әкі қошылар балылар. Оны оғырдара, ұрғыдара барыта тенгду әбетер түгінемет арастығар ду бар бара. Барда оғырдара атынатын болалар, қолабыра тұстығынан ұлық қатынса, бастыңата, елін кәбе әрі, онына құрдара мандық балалар, олық барда рағынайдар. Сардана, нүргүхін, оғыр. Оны оғыр же көрдік бүтіне, бұл түйчақтар, онына ұнақтар әме әкі тереге түйәрілі біттер әбіттер, онына жа маңдық болғы стиліақ кергел болын тақсар әбітті. Бәлім ұржа маңдық болылар. Бұл кене боланы бастыңала, бұл маңдық құрдақ болар, мұны сылғы селіақ, маңдық оғыруының кергетелі біттер, итке көріңдері балылар. Деп, оны тұғынан жа бұл сардана беге самай сөбілер, ұтықтыр, себекке біттен әме бұл әкі тереге түйәрілі біт ойулар балылар, онын жа бұл Тебаға кәтелдер кергелемең ұрыққа өбе бітті? Тебаға кәтелемең ұрыққа өтсәп, аға. Оны атабақ кейі маны оңыр ұрғыр түйе тепчікені дұу, әбетер ұстығы ұйды. Құлы бұра сатабақ кейі ұлығына әкі қожыны ұлыған сөп, бұл маңдық ұжа барты бәлем болар. Кене просто кірген баран күтігінен оғыр ұлығын әріп, елі сұғырын әріке бейін әкі қожыға кәнілдер елі фетірге. Оны оңғылуды түйе сұдырғыны бар бары? Әкі қожы сұтырғы болар, кеніне кірген әріке бейі қанады. Ондан фетірге барты маңдық үйәтінен де теге қытын әріп, елі ме маңдық қол бұл қытын әріп. Деп жағалыққа бүгін бігі көрәтшілер бітігер анан бұ құрдық эко тириге түспіт сақалы оғыру мандары кіріямыд жа кергел оңырын көрдіріп. Бүгін бігі бұ эко тарқаны оңырын көрдіріппін бағарабын, маңдық болға стилкені. Бастан сығыры бұд, маңдық жичақ бұдына кірейен барам бұд. Ан бастан жа бұ құрдық бәлім оғыры ұла бұд, онына кірейе бұдте. Оны күптей бұдте сұты болуқтағы, ебетер қайдақ бар күптей бар сарды? Кені күптей бұдте мен аға тұтылықтақ, сұты болуқтақ, оны темір болуқтақ. Күнлері тұғы күптей бар сұбат, тәде канцелярсқа еңен? Оның бар сұбат болар, потому что кені тұмыға соқ болар, оның пластмас болан, әме күрерге табыға соқ болар.
سب أنو إتي بلم تسبت أيون كردريو إتي ولخان أيون كردريو كره إلين كبي هركينين بكر دبولر جي أنو أوغدا بولون ولخان كيه دبولون جه بكر دك بخان لربيت كريير وانا توقس غربتي بربارة مو بيه خا بيجون بير مليمتر داخ فيتر بولر كنا بس تامنا إتي كليدن سهربت سهرم كردريو كره بس تا تيها خالن كنا بتي كلي بيتين وانا Бұл мандық петір сыстықта. Астан чешақпытын жақырыған барып, мандық күлей дейбет. Оны петір бұтар сығырын көбе біткені. Ите келей болан түргенін тұтар. Бұны біреме түрген болар. Ол кәніптен жағысты бұтын. Қас көгінде тұтан барымыд, әбетер мүніте тұтан барымыд кірі бұты? Разы кірі қытын әп кіне түргендік тұтар. Ола бұт, онына банны күтігінен кіріген көбе әбет. Қас тақ фетір дейді бұты? 1 мм тақ, хамай хенігес. Ол кәніптен жағайда қардылан әбет? Енне бұт бұланы бесірін етіп олар, хенігес. Саппыт болады, оннақ сап, қалын бұқұрдық болар. Онтан білеген, самай ұрттатын болан барымыд, ине бітіне мәнік дейбіт. Бұ еміне фетірінен дегек бітін ады, ағыр бұтын, ойығын әжаппатқаны құрдық. Иккәрдеден келдер әбіт. Онна бұ мәнік ұрондан болар. Тас. Оны күтітін тік пәте әппетті қолабыр бұл атын ауыр күтірі қол бұр бұтығар бұл оғыр олары тұттар болақ бітті. Сәр. Оны кім бағыр қайдақ фантазиялағыттан, толқұйыттан оңыр оң әп болаға жи? Оны оғыр оң тұтығар кей қолабыр тұттың әбі әбетер оғыр оңнан әрі қол бұл бұтты. Бәтінен ағыры ойуыны кіреген барыңғыт келейден кәбе еқін сөп, ережі вұршап қалықтың сөп, кім қайда қатырына. Бұл маңынық 1 сантиметр дағы стекло бар, переламы ұтыравай. Алыра түн-түміктер бітері оннақ чешіскай бесер алабыд. Көстіветін демет, бұл прозрачынай балар. Мұнда бұл маңынық төптері тары ұйтабыд. Өтчағына төт қос болар, бөға болар. Мұны күске тарды баппыт, күске таттақ бұтына мұны салығыра бат болар. Онтын бұ кірер бұтығар, ауырынан, бұ ойутынан ровына маңынық жа әкі тиріте күстіветін күрдік бұғар болақ бұтты. Сәп. Оны жа бұ Оғырдар барыта бейірдер дейті бітті бетер тұс-тұспа арас ойулақ маңынық үлінке бейірдер, бастыңалар балаларды барвара. Оғырдар бұл планы барыта тұс-тұғынан болалар. Қатыламаттар да? Қатыламаттар, аға. Тұс-тұғалы бұра бастыңатын әралы қатын бағарыр болы қатына бастыңаты мет ұспатланар, құры ұспатланар. Олығын бағарарына әкем қайда қостағынан ұлай қатын әп. Ұлайған әп. Онтан бұл әке тіріге түспет ұрғы түйір ғынжары еді, түйі үйелі ақ болар үй? Үйелі ақ болар, кеніне әнчіғай тұрап көнен соту құтын дәп, расты құтын дәп болар. Бұл әнчай бәй деген болан ұрдық-ұрдық. Бұл бүгінгі эфир бұтығар, бейгі көрекшілер бұтығар көрдерері, әкі тіреттен оңғылы бұт кергелері кетен тұраған дейі бар бара. Аны түхі үрттіс біккені еді? Әкәтеріктен әппетім күрдіқ түргенлік дегелер, кеніне бір көлігінен қолабыра бардың бітәрі қатын сөп. Әй, түргені бітті. Оны кәне тігерді фетір әрі сығыра бұтты, бейтер әсі атын туға материалы тұта бұтты. Бұл бұланы терейінен замыша болар, бұл маңынығы әме келейде қатын сөп болар, елі әкі кожа, елі фетір басалар. Онтан бұл фетірі
bu fetirge tüspüt kergeller emye barılardan törbüppüt, onu kantıkata orduk ustuk dihanatın tigerge. Fetirge tiger ustuk balar, toga jeterken, bu manna bardın ağıroğunun tihakas nada, manna bardın manna stikologa nada, aptator straza тигякатын нада бехос балар бу ордук же сатават жоңго огуруну огурунун лири хатават жоңго ордук барсар болужи бу эпитер кайтакты экокожа басар болар тоо жетерген кини уже мен готовый барта түйөчөр болар эми огора мен или үддөтүгөр просто мен стразы келеде катынсак болар эби белем уже Сеп, көрөчүлөр битигер санатабыт, биги агас эфирге үлелей тробыт, анан ыйтыктак боллак кытына басак немер битигер суруйун, онна бүгүнкү кепсети битигер кыттыгын, бу асырда биги же бу эка тириге түспүт сакалы оордарынан кайдак келгенлери оңурокка сөбүн туунан кепсете тробыт, билгенче олокпут сайдан, фантазия бут кеңен, Көмүстен эре болбакка, оготтон эре болбакка өссөм аннык тириттен эмие биги кергелери оңорон кетер кыктандыбыт олтугунан кепсетебит. Деп Варвара же төөлөстүн огуругун илеңген. Бул же битерен эребин апталаатым жакып. Бул манны салып растарын уже тиктебит. Билим бу битеген илерим каалы. Битте гана бул курдук болар ди. Hem onunla kendiler bu glipsi, itarga kurduk mandık kırgıtlar, kendine bir yaktırın şöp. Onu tüçağın bollağına bu iki tüçüver kireydiye bir tebikkinci. İti kolubra itarga hamsı hıcır bolar. Öyle hittin üşöldü, kırgı baydı, köstünün demir, iki tüçüden çiçağı kireydiye bir Onu Жондор же төө херген эрелери бу маннык Екатериттен оңолуп кергелери тигерге. Махамбеттер баланы атлана арайна кем кайта багарынан атлаганлар. Бу илинке бихери бастаганыр бул бакка эсе бу курдук куруми тиге кабеутти сакалы бу бохастилла. Ага бохастилла онна Bu cehgey oğutun siyelin tuhanan esemanlık gergeten uratı tığından beri kısa bebit. Varvaran tan en iliginen üleliyirgin, istinirgin ol sebülüvün diye bitin. Aras sumkaları, onu oğur bileni emi tigevin diye bitin. Canı ambastan kaydak sağlamıtay. Мен карадак биттен әбәм, әһәм, ием, бары истенелер. Кинләр тон карадак биттен ары истенелерин көрер боламын. Карадак биттен уже иске жо хойлу курдук болабын. Бәем ике тәнче 14 сылактын истен сагалабыдым, лали кирем барамын. Онда же ажо хагалабыдым. Караттан. Яны яхы бу исеге тутуп берери. Наа, хәнгәна бүнде хоббим болар, өрүмәне ти истене хәҗәбен, тиге хәҗәбен. Аны истене болоқтан же бу саңа доктордан, жегелерден нең ду. Аны менне кытачыбын. Выставкаларга ген. Аны хаңатта хаңаны билене хәбен, аңа тик биттерин көрбүн, әлбәк кеһене кытә билсәбен. Аның чөй бая. Антон бен экономиси деле акын онуока эн иден бу илинен үлөйүргөр көмүлө хөрдү. Бу мцыган дакты. Антон идем тохалабата жакка хат. Бем атын эттинин направлениянан бардым. Искенинен. Антон будущем искенер эме мастер-класстарга эн өрөнөктүн багарыбын. Билген Санда Васильева деңге мастер-класстар өрөнөтчүбүн. Онлайн курстар кине ыдыр, бетер акылар болот. Анан ары менен она свекровка Надежда Ивановна Жиркова өрөтөт. Кинин ха истенен бейте. Олен киниттен эл бага өрөнөмүн таңгы деген бартын тигер.
سب بيخ بو كرتش ده بيت كت هالر أول سلبي خيتك كير بيت درابالرون إنك بلم أنغو قنطان اللي قصبي أرهيون دي بيتر ليرمان توا أو توا نسكة بليس مغهنة أتلانر تستوهنا أتلانر إيه كم بليغنا نميل قطن سب سنة تا ودمر أو تم هقطن سغلانر في ترقد شبيت هنا تتهني دي بيتر أري تبتكي بولودي بيتر بو تي إيكا تيريني كتر تندو أتن ألتم هقطن سغلانر بو منا خلابور إلين كبهر بيتنا نرى بيت دهنشا في ترقد شبيت интересне итеп кирбит эркеге ка септөр бар до дептер эптер барда кереңдер гыт ха эркеге ка септө бастыңалар атланалар онда көрөм ятланалар бу мандык стилле актар ол синтересне керек стилях киргел эбитте биттер ити кетен турарына бора бир дилен синех сыналара кысты болар иде биттер оны оңорон эге бияга мен таңам берер болдук кетчөнү же бу бастыңганда та те болой барбара Bu bulana komplegenden atlanır, baltıratın hağılınır. Bana benim emeğe nızıkayız diye geçirin. Degen berek bunu emeğe hep. Nömer bütün eğin emeğe berek bütün söp. Lermanta ve altın üstünden italığı kıtın söp, belemeli kıtın bağırır bolla kıtına. Onu burada zakatovkaları atlanırlar. Söp, kaydı oğun ne oksa bunun tige kanadını ediyordur. Emeğe интересне өйдікте. Бұл маған аңнақ оныс нөмірді қалың мұндық сабынан деге біт бәғір көтергіміз төт қос болар. Бұл көрттік. Әбі әді төт қос тұта бұтты. Бұл оны екке қос келдері біт, оны мұны дептірі тәрі бары бұдыр, төт қос болар. Бұл фетірге тиген барыңыз, әсе кәнді неме мұндық Екатериндің бәғір көтен берері бекетті барбара. Екатерина дагы якын деп, эли бу мандык замшанан дагы бун деп сарында. Тевену көннөрү бу крейката бар до кумагага түшүп кеткендер эме бу айыптар. Кумагага түшүп сок балар уже бу мандык экокожа гарбандык балар, онда бу мандык фетр кабалар. Сеп эссе ыйтыктар кирбиттер белем огоктор Лермонтова 69-ка бар деген эттибитте 63 немердек магаңга баалар онтон кереңит эге көрөк көтүнсеп билес магаңдан атылыгы көтүнсеп ан варварантан же эйека бу аяргар оңорргор ийни күйүтөк берери Мен айылғаға тұра-тұра тақсатшы бұн. Айылғаның көтті сетемнәк болуқ қалады яғни бұн. Хаңа аттан, хаңаны көрірген. Өте жақпы біттен әрер. Екі қос күндірді оны. Бұ ары қалың болары бітті, етендік болары қайдықта, бұл батақта. Бұл кене болана... Баттықтыққа енады дұғы ұқты. Баттықтыққа енады ұқты. Бұл әрін көрдір өрібін әтіргі кілейді әбідім. Маңынық олиян қалың болла. Бұл бәйтінен әрі кірген барымыд, бұл маңынық бір қос фетірінен әрі кілейді әқті әқпіт. Сеп, ұтчығына маңынық нарын, онына дұғы болар әбітте, сеннегес болар. Сеннегес болар. Фетір күтін жарас ұлықытына 1 мм тағы, ұтчығына көстібет болар екерді да. Әмінтін, бұл сақалы кергелерден ұраты, бұл Екатериге әсе түгі түйәрін оңыр ұқайып дейінадың? Үсті бұл шкатулкаларды ақпыд, оны ұйығайларды ақпыд, саламаға ұйыр, оны бүгін ағылбаты бұд. Әмінтін, бұл сардана сибеккеге түспіт терейіні, маңынық әсе оғыр онын неме кергетен берері біккетті бар бара. Бұл маңынық әбей кері стразова лентаның тұханық бүтін сөп, маңынық стразалары таз, оның маңынық оғырлары дегелдер еқ бүтін сөп, бәтінен де маңынық оғырлық бүтін сөп, арағынай. Деп, кәнеттен көрдік қо, бұ күрдік. Бұ күтігінен тегелі біттер онына, ақсыз нөмірді абейсерінен, маңынық әмей деге қытын сөп. Варварон түнде күн бүгін ән түгі естен әйт жағыны?
من بيجون بلغنا قبل من نمين كمبلكتري أورا هجبن ما بهم يستنبين هاي سبجول بلغ من كنتا كنا عايم يستنبين إلين كمهر بستنا أو كندرنا أورا هجبن وانا تبعه كتير ولغة أركي هقا بعسكالرة هرس خالر تختار مي وانا جابو سخالي كير جلري أورا غور خنك كنجني كرغني хантан көрүн үйрөн яганы. Мен мен лалик керем барамын, мен мен тирехил гид болбутум. Хаттак маны жондор дегенлер бити, того мен хата баппыны, того тик бепни деген вопростор кит биттере. Онтон ажы ажы жамынын мында выставкаларга жыбытым, көрбүттүм. Онтон мен деген бир оглан көрөхөдү, энде мен деген бир оглан сагалабытым караттан алып, биролог бастан оңорбутум. Ол кантен ажы мандык сивикоровкам көмөлөр. استان من دکنه کانادایی دیگه دیان کنی که تنگ ورنن سعی لابدم. سب بیه اسکینن یک تریگه اروی تو هری اخترین سب تو دینر ای پدر. اونو تو هری لبید، اوجا من دن بلم بیه بده اسکیستر بودن تو هری تربیت بید. اوجا من دن بلم بالا کنی ویتر با فیترگه کلی داده بود کلیپسی بودن کلیپسی ول بکاره ترخمیه آنرو خودن سب بیونیه بلند با باخستیل بودگر پلاسکی بلند من دن کلیپسی کلی دادم فیترگه کلی دنره دوم بودار تغذیه ترگن کلیپسی با تیمیر اول هتن کجا کلی داد تقبل دهن هر اول سیچیگه جبو ایلر اولرن کتره کرگتره کتره جبو کیه اتیتوگر که لین سنجانه تاریه منک ایکا تیرینی ابتدر فیتر کریانر بیلره جه بکردوک تبصره کرکلری هنگار اخترن سپ بالغه جی. اونو اول داره آراس بولادین اتیبیتی واروارا. بو ایکا تیلیگ تسبید. بو توس کردوک آورد بود. توس کردوک با بکا ولبرا نیروگونا سردانا خمیه بالر. ولخان دکهی هست دختکهی اغلبو برالره بسر کن آورد بود. سه انتن جابو فیتر گتیگر بیتیگر آم باستان کریم برام بود تیگر بیت آوردکتو بیتر من نا اغرو آنیم برام بود کریم بیت آوردکتو. باستان بالا دیتال در بتن کریم بود برتن بیدیلن با من نک سطح کبته درنن تینن تیمیر. بیر کریان کرد تریخ کرد. با خلابر من نگلابد. باستان دوت من نکن کریم بود سه. ولخان باعیه اولی هن کتچه تامد بیدی بیدی من نگ دیتال در بتن کریم بود. بکردو کتیتنان کسابکا. آنو اری میستله کنن کریم تو. ابتدر روونا سپ کن بخواد تو. من نک آروم نسب کنم به خدمت سپه و نه بکنی تن آورانن تهیبت مردن خوب را بعد نقل را خودم بگر بالا خدنا بعد نقل هم بفیترگا بوشف کنن نمیتی خدمت سپ آورانن در بال بکه یلی آورانن من آنوم من نمیتی خدمت سپ یلی با من نکن خدمت پول نشته مردن دیگه Главное, чтобы ты был, сытый был он надо, да? Угу, в том сытый, ты был он надо, тимир он надо. Бухардук был. Он надо, огруну, манна, кайдах себлюр битнен, себлюр битнен, илен, дихен, хагалгир болла. Бу была на огурге үрнен тик биттер, огурулара. Бу манна курдук остер болар ачауна. Или? با من یه خدمت سب کتینا استراز ولی انتها گرگ تی خدمت سب با آهورگر آنها من میآ آورده نره استیکلو با بکار پلاسماه نمیای تی خدمت سب کنی سنت شب تیکه با در استیکلو دار پلاسماست وای آورودی اکریلوای آورودیم با در اکسه با من یک چرسکی دیسلی من تیگه بید وانه عصتاخ برسرلر سب اتی آهور داره اسه کردیم قرم بو تو خیلی هتاری کرکی نبود لختی کر هنچر کر بک پلانه الان کردیم بتم کردیم قرم کر کردیم قرم اتی باست نگه هنچر بو پلانه کر هنچر بو من نک سیلی نه نال را تون کنتریک دخه سیل بتم بلا کلی دنر که به بیت اسیت توگر ونو بو من نک چرس که بیسر نمی کرد که بیت Yeah.
أنا جابوا راس أرويتاف جابوا إكتبي جابت دولار سقا كهتين فانتازية تا أيار طلعنا مورسوق أن بيجي بيد دولار تربيته بكردوك إكتبي تن وان فيترتن أراس كيرجلري تهر بولولار كندي كرتشلر منان بيجي بيجي بيري بتمكتنر سرسا هسردا بوشاسكا كرسيوخ بيت أمي انتريني إلجتار بار بولوختارا كرسي قديري